What? What does this mean? Orientated? Is it not playing? Shush. So I was shoveling the snow, and I problem. slipped. Well, what does this mean? Orientation is locked. And she, yes. So I slipped. I think it's live, but I cannot see it. He was in California. Yes. I had to do all the work. Yes. Oh no. It doesn't want you to. But it's recording. I mean, video. Maybe the other way? Let's try. Yeah, see what the stage looks like. I can get where the let's just do it the other way. I did this. What if we put it here? That way, can you sort of see the screen? Oh. Can I move it? No, it's attached Oh. to the ceiling. I just put a whole while everybody walks in. Let it down. Because I need to move it off. I can do it. I'll just do this. No, we're not cutting it. It's not your wedding. And then this way. Thank you.
We're about to start. そろそろ始める時間です。Let's take our seats. Good morning, everyone. 皆さんおはようございます。Good morning to you in here and all those that are watching online. ここにいらっしゃる方にもおはようございますで、オンラインにご視聴なさっている方たちにもおはようございます。We are gathered here today to witness the marriage of our dear Amy and Shane. 本日私たちはエイミーさんとシェインさんの結婚式を目撃するためにこの場に集いました。My name is Roy Quilapeta. こちら本日の司会を務めさせていただきますロイ・クエレペターさんです。Just call me Roy. You can say my last name. And my friend here, this fine young man, is Suho. 通訳のスホと申します。Suho Kim. スホキムです。We are pleased to welcome all of you to this very special day. この特別な日に皆さんをこの場所に迎えることができてとても嬉しいです。First, the bride and groom would like to thank everyone for coming here. まず新婦と新郎から皆さんが本日来ていただいて感謝を送りたいと言っています。Some of you have come from very near, some of you from very, very far. 皆さんのうちで近くから来られた方もいらっしゃれば遠くから来られた方もいらっしゃると思いますが、But each one of you is very special to them. それでも皆さん一人一人が彼らにとってとても特別な存在です。And they are overjoyed that you could come and share in the blessing of their marriage. そしてまた皆さんと今日の祝福を分け合えることを嬉しく思っています。Now, the wonderful piano music that we just heard 先ほどとても美しいピアノの音色を奏でてくださったのは was played by a Waseda University student. 早稲田大学の学生さんの His name is Cho Shin. 張真さんという方ですね。 He's a close friend of Shane. 新郎のシェインさんのとても仲のいい友達です。 Let's give him a big round of 拍 applause. 手をお願いします。Thank you. ありがとうございます。The wedding ceremony will be about an hour. 本日の結婚式は1時間ほどの予定です。You can follow along on page 2 of the program that you found on your seat. 皆さんの座席にあるプログラムの2ページにありますのでご参考ください。It is written in English and Chinese. 英語と中国語で書かれています。And all of today's proceedings will be interpreted by our dear friend Suho into Japanese. 本日のすべてのプログラムの進行は日本語でも通訳されます。Official translator. 公式の通訳者ではありませんが。Give him a big hand as well. Thank you. And the bride and groom kindly request you to not use your phones. そして新郎新婦からのお願いです。And please no cameras during the ceremony. 結婚式の間はカメラと、携帯の使用は控えてください。So please show them your respect. 皆さんのご協力をお願いいたします。We will hear a testimonial about the bride and groom from the pastor of this church. 後ほどこの教会の牧師先生から2人に関する証を聞きますけれども、This church is the International Christian Assembly in Tokyo. 本日皆さんが、集ってくださったこの場所はインターナショナルクリスチャンアセンブリーという、教会です。And our pastor is Bill Paris. そして、先生の名前はビル・パリス牧師です。And we're also going to hear a sermon from the groom's father. そして新郎の父親から、短いメッセージをいただきますけれども、He is a certified minister back in the United States. 彼はアメリカで、認定されている牧会者です。And in the US, he has ministered in various states such as California, Arizona, and Washington State. 彼は、アメリカのカリフォルニア、アリゾナやワシントン州で牧会をされた方です。
The outline of both of these messages is included with your program. この2つのメッセージは皆さんのプログラムにも含まれていますので、後ほどご参考ください。Now, at one point, the bride and groom will lead us in a Christian worship song. 式の途中で新郎と新婦とともに、クリスチャンの賛美歌を歌うことになりますけれども、And you will be invited to stand and sing along with the bride and groom. その際は新郎新婦とともに立ち上がって歌ってください。This is not a requirement. ただしこれは、歌う必要必ずしもやらなければいけないことでありますので、 And if you're not comfortable singing, もしこの賛美歌を歌うのに違和感を感じる方は、please feel free to just stand and listen quietly. 静かに立って聴いていただいて結構です。But if you enjoy music like me and you'd like to sing along, もしでもロイさんのように、音楽が好きで、歌うのが好きであれば、 the lyrics are on page 3 of your program. 歌詞はプログラムの3ページ目にありますので、どうかご一緒にどうぞ。Alright. And now, ladies and gentlemen, the moment you've been waiting for. 皆さん長らくお待たせしました。 Let's welcome the wedding party into the room. 結婚式メンバーをこれから迎えたいと思います。Are you excited? 皆さん楽しみですか？ Yeah, let me see those smiles. 大きなスマイルをお願いします。 Alright, beautiful. 美しいですね。And the first members to enter will be the bridesmaids and the groommen. 1番目の、メンバーをお迎えしたいと思いますが、ブライドメイドと新郎のグルームマンです。Alright, first is a dear friend from the church. Her name is N. はじめは、この教会からの、エンさんです。Yes, she enters with a dear friend of the groom from university, Konoda Yuki. 新郎の友達の、ゆきさんと共に入場されています。Alright. Next is a friend of the bride from the hometown. 次の友達は、新婦の友達、故郷の友達でありますミコさんです。Yes, that's Miko. And she enters with the groom's brother. 一緒に入ってくるのは新郎の、実のお兄さんである、ジョエルさんです。Lovely. 美しいですね。Alright. And next, ladies and gentlemen, this is a very special moment. 次はとても特別な、瞬間なんですけれども、 We have the mother and the father of the groom. 新郎の父親と母親の Steve and Janice Hedrick. スティーブ・ジャニスご夫妻です。ハッピーご夫妻です。Yes, they deserve it. Louder, ladies and gentlemen. You did a great job. Great job. Yes, you raised a fine young man. とても素敵な息子さんを育てられました。 We're very grateful. May God bless you. And, ladies and gentlemen, 皆さん、 the groom himself, ついに新郎の Shane Hedrick. シェイン・ヘトリックさんのお入場です。 Amazing. 素晴らしいですね。 Outstanding. Yeah. Loud applause. This is great. This is great. Nice attire right there. Amazing. Wow. I'm really enjoying this. とても今楽しい気持ちでいっぱいです。 I hope you are. 皆さんも同じ気持ちであることを今願います。 Okay. Finally, ついに、 the bride herself, 新婦ご入場です。 Yu Mengju. ユー・メングルーさん。 She's escorted by the pastor and shepherd of her church.
彼女の教会の牧師であり、牧会者の、牧師先生、ビル先生によって、Pastor Bill Paris. ビル・パリス先生によって、May I ask you, ladies and gentlemen, to stand? 皆さんお立ちください。Alright, you may take your seats. 皆さんお座りください。I'm sorry, I can't help it. One more big round of applause for もう them. 一度拍手をお願いします。Now, at this time, the bride and groom would like to honor their families. これから新郎と新婦が So the bride and groom would like to honor their families by lighting a candle that represents each of their families. これから新郎と新婦がそれぞれの家族を象徴するろうそくに火を灯すことでお互いの家族に尊敬の印を送りたいと思います。 May I ask the mother of the groom, Janice Hetrick, まず新郎の、お母さんであるジェニーさん、 and the wife of the bride's pastor, that's our own Pastor Carol. そして、新婦の、牧師先生であるキャロル先生、 Please come and light the family どう candles. ぞ前にお越しください。ろうそくに火を灯してください。 Applause, ladies and gentlemen. Thank you very あ much. りがとうございます。 And now the bride and groom would like to invite their pastor, Pastor Bill Paris, これから、ビル先生を前にお招きしたいと思います。 to open this lovely ceremony in a prayer. そしてこの美しい結婚式の開式のためお祈りと、 And may you please share with us the nature of the そ relationship. して新婦新郎の関係について分かち合ってもらいたいと思いま Ladies す。 and gentlemen, Pastor Bill. 皆さん、ビル先生をお招きします。拍手をお願いします。 Let's pray together. お二人一緒でとても美しいです。 Our Father in heaven, we love you. 天の父神様、 We thank you for this special time of uniting this couple together. この二人を結び合わせてくださったこの特別な瞬間を感謝いたします。 We dedicate this time to you, Lord. この瞬間をあなたに捧げます。 For you are the one that puts the marriage together. あなたただ一人がこの二人を結び合わせてくださいま We した。 ask your presence to fill this place あ now. なたの臨在がこの場を満たしてくださいま That すよ you, うに。 that you would guide each step of this ceremony, Lord, that it be special in your sight. この結婚式があなたの見舞いで美しいものとなるように一つ一つのステップをあなたが導いてくだ And さい we。thank you, Lord, for the blessing on Shane and Amy in this special uniting together. そして今日エイミーと、シェインを結び合わせてくださったあなたの祝福をありがとうございます。 In Jesus' name イエ we ス様の pray. 皆でお祈りいたします。 Amen. My first memory of Amy was her coming to church
on her skateboard. 私にとってのエイミーさんの初印象はスケートボードを持って教会に来たことでした。 A young lady of adventure. まさに彼女は冒険心にあふれた若い女性でしたね。 My first memory of Shane was over here at Tokyo University. そしてシェインの初印象は東京大学で行われた He was leading the worship concerning prayer for this city of Tokyo. 東京大学で行われた祈り会で、賛美を導いてくれたことです。 I could see the passion in his heart and a heart for God to bless our university and bless our city. シェインさんの心の中にあるその情熱を見ることができ、そして東京大学、そしてこの都市東京のための情熱を見ることができました。 Shane and Amy first met each other in Japan in the fall of 2017. シェインとエイミーは2017年の秋にここ日本で初めて会いました。 They began to date in January 2018. そして2人は2018年1月に付き合い始めました。 They have been engaged since September of 2018. そして2018年9月に婚約をしています。 During this time, Carol and I have been giving them premarital counseling. この時期、私と、妻のキャロルがですね、2人に結婚式カウンセリングをしました。 It's important for every couple to know God's blessing and purpose for marriage. そして全ての夫婦またはカップルにとって結婚に対する神様の祝福と目的を知るということはとても重要なことです。 We have watched them in their participation at church. 私たちは2人が礼拝に参加するのを見てきましたが、 And it was evident they loved God with all their heart. 確かに2人は心を尽くし神様を愛していることが分かりました。 When I saw them together, sitting together, I had the impression, oh, God's putting something wonderful together. 2人が教会で一緒にいる姿を見るために、神様がここでとても素晴らしいことをなさっているんだなと感じました。 They weren't trying to make it happen, but God was putting them together for marriage. 2人は自らの努力で何か物事を起こそうとはしていませんでした。ただ神様が2人を結婚のために結び合わせたのです。 It's so important for a couple to know that God is the one who's putting them together because this is what makes a marriage strong. 男女を結び合わせるのはただ神様だけであることを知ることはカップルにとってとても大切なことです。 Shane and Amy both know they have different ways of expressing themselves. シェインさんとエイミーさんはそれぞれ異なった自己表現の仕方を持っていることをお互いに知っていますが、 But with their commitment to God and to each other, they will conquer the challenges of life and be a great blessing to others. しかし神様に対する献身とお互いに対する献身によって人生においてさまざまなチャレンジを克服するでしょう。そして周りの人々に大きな祝福となります。 And now I'd like to introduce to you the father of the groom, Steve Hetrick. 今回、そして新郎の父親である、スティーブ・ヘトリックさんを、お招きしたいと思います。 He loves his family very much and is excited for Menglu to join the family. 彼の、家族をとても愛しており、そして本日エイミーさんが家族に加わることをとても楽しみにしております。And I would also like to introduce Yuri Marugata, a dear friend of the bride and groom. そして、新郎新婦のとても仲のいい友達ユリ・マルガタさんをお招きして通訳をお願いし She ます。 will be interpreting for the father of the groom, Steve Hetrick, as he gives a short message about the biblical marriage and leads the bride and groom in the marital vows. ユリさんはスティーブさんが、この結婚式に関して、聖書的なメッセージをしてくださるときに通訳をしてくださいます。First of all, I am so glad I'm not the only one who has trouble saying Mengru's name. 今最初にですね、気づいたのが私だけじゃないですね、エイミーの中国語の名前がちゃんと言えないのは私だけではないということに気づいてよかったです。It is a beautiful day, and we are so glad to have you with us here today on 今日は this ですね、 special occasion. 本当に素敵ないい天気となりまして、この特別な日に皆さんと共にここにいられることを本当に嬉しく思います。The Bible, the Word of God, gives an account for creation. 聖書にはですね、この創造について
書いてあります。Literally, it says in the very first verse そのことはですね、一番最初に、本当に一番最初の章の一節目に書いてあります。that God created the heavens and the earth. 神様がこの天と地を作られた。In the following verses, we see that He created all living things. その続きにはですね、神様がすべての生き物を作られたと書いてあります。And then, as it were, like a final masterpiece, a finale, God fashions humanity. そしてですね、神様は最後の傑作として、本当にフィナーレとして人間を作りました。And He fashions Adam using the earth, the dirt of the earth. 神様はまずですね、アダムを作るときにこの土から作られました。The Bible tells that God gave Adam a unique task to name all of the animals. でここでですね、書いてあるのが、神様はアダムにですね、面白い仕事をさせました。それはすべての動物に名前をつけるというものでした。So, as God had planned, He, during naming all of the animals and examining all of the different animals as they were male and female, He came to a question. アダムはですね、その、動物たちにこう名前をつけるときに、動物にオスとメスがいるなということに気がつきました。So Adam asks God, all the other animals are male and female. What about me? 神様は言ったんですね。この動物みんなオスとメスがいるのに、私はって。And I imagine God answered something like, "Oh, you finally noticed." 神様はないです。こう言ったかもしれませんね。やっと気づいたの。So the Bible says that God put Adam to sleep in the very first surgery. 神様がまず初めての手術としてですね、まずアダムをこう、眠りに落としました。And He took from Adam's side a rib and fashioned from that the woman. そしてですね、アダムのあばら骨を取って女性を作り出したんです。And when the anesthesia wore off, 麻酔が切れたときに、God brought the woman to Adam. 神様はですね、この作った女性をアダムのところに連れて行きました。And He officiated the very first wedding. そこで神様は一番最初、この人類一番最初の結婚式を執り行ってくださいました。Weddings have always been important to God. でこの結婚式というのはいつもですね、神様にとってとても大事なことです。When Adam saw Eve, he said something like, "Wow!" アダムがですね、イブを見たときに、わーお、すげえと。He said, "She's like me, only different." 違いは Really good different. 違いはあるけど同じ人間じゃないかと。そしてこれはいい違いだと言いました。So Eve became his complement, his soulmate, and his strong helper. なのでアダムはですね、イブによってまたさらに完全なものとされ、そしてまた、イブはアダムのソウルメイトとなり、そしてまた素晴らしい助け手となりました。In this same chapter, we have how God created the male and female, and God's comment over all creation was that it was very good. 神様はですね、この同じ章で聖書の中の一番最初にですね、神様が全て作られた時にそれは非常に良かったというコメントを残しました。In a very special verse, the scripture says, "Then God said, let us make man in our image." So God created man in his own image.
male and female, he created them. そしてその後にですね、とても大事な箇所があるんですけれども、そこでこう、神様は言いました。我々に似るように、我々の形に人を作ろう。男と女とに創造された。We learn two very important things about God in this verse. この箇所にはですね、神様の2つのとても重要なことが書いてあります。First is that God is plural. He said, "Let us make man." まずですね、1つ目はその神様は我々にと言って複数で使っている、複数形を使っています。So literally, God gathers with himself, sort of like a huddle. In America, you would call this a huddle in a football game, right? アメリカではですね、スクラムを組むような感じでですね、その神様が自分たちを自分たちを集めて、and they had a great time imagining what male and female would be like. そしてですね、彼らは一緒にその男性と女性というものがどういうものになるかということを話し合いました。So God created mankind to have the same kind of close relationship that God has with himself. なので三位一体の神様はですね、その自分たちが仲のいい本当に近い関係を持っているように、人間もそのようにお互いに近い関係を持つものとして作られました。God intends for us to have relationships that are close and intimate and meaningful. 神様はですね、本当に私たちが関係を持つとき、とても近く、そしてまた有意義な関係、そしてまた親密な関係を持ってほしいと願っています。As God was planning, I see in my imagination like you and your closest friends might prepare or plan a surprise party for your closest friends. 私がですね、想像するにこの時、多分皆さんもですね、本当に愛している人のために親友を集めてですね、サプライズパーティーをこう計画するような、そんなような計画をしていたんではないでしょうか。Yeah, how exciting that would be. 本当にワクワクしましたよね。So, honest, harmonious relationship that God has with himself is intended for us and especially in marriage. なのでですね、神様が持っていたその本当に正直な、純粋な、そしてまた仲睦まじい、関係性というのを神様は私たちにも、それを持つように、特に、結婚生活の中でそれを持つようにと計画されました。So, secondly, we see in this verse that God, the female and male, God poured out of himself, as it were, the characteristics. そしてまた2つ目はですね、その神様はその男性、女性両方にその自分の特質を、注ぎ込みました。It was not by accident. Right. これは、It wasn't arbitrary. 事故でも気ままに起こったわけでもないんですね。And these characteristics became really the basis of humanity, body and soul. そしてそれが本当に人間のこの基礎となりました。それはこの体と、そしてまた魂が作られることによってです。Male and female of human beings were intended to display the fullness of God. なので男性と女性両方がですね、共に両方合わせて神様の完全さが現れるように作られています。Our gender really displays how God as Trinity operates. そしてまた私たちのこの性別の中にですね、神様が三位一体の神様としてどういうふうにこう生きられているかというのを表すことができます。So God works as both strong and sensitive, both correcting and encouraging, both exhorting and nourishing us.
神様はですね、私たちに強く、そしてまた繊細に働かれ、また私たちを正され、そしてまた励まされ、そしてまた私たちを元気づけてくださり、育ててくださいます。Yeah, God counseled within Himself, Father, Son, and Spirit, to express this balance. そしてこのバランスをですね、天のお父さんと息子であるイエス様、そしてまた聖霊様というこの三位一体の神が共にこのバランスについて話し合っていました。So as humans, as male and female, we display truth and also grace. なので私たちは人間として、また女性、男性としてですね、神様のこの真実、そしてまた恵みを表すことができるようになっています。We express correction and we express forgiveness. そして私たちもまたお互いに教え、そしてまたお互いに許し合います。These are what make marriage work. それによってこの結婚というものが本当にうまくいくようになっています。Well, we're just about there, okay? So what we found in the Bible, the next chapter in Genesis 3. で次ですね、この聖書の中の創世記という一番最初にあるところの3章にこう書いてあるんですが、is the tragic event of rebellion. これはですね、反抗してしまうという事件が起こります。So this beautiful fashioning that God had intended was broken when we fell. 神様がですね、この美しく本当にデザインしてくださったこの関係がですね、私たちが失敗を犯してしまった時に壊れてしまいました。Harmony and beauty became struggle and separation. その調和とですね、美しさというものがまたロークと、そしてまた離別というものになってしまいました。One day, thousands of years after this moment, この創造というものが行われてから何千年も後に、Jesus was asked about a question about divorce. イエス様はですね、離婚についての質問をされました。And he simply said, it was never supposed to be this way. 彼はこう言ったんですね。それは起こるはずのことではなかったと。He restated the creation account. そこですね、創世記の話をもう一度彼はしました。And it was like Jesus was saying, God modeled marriage for us. で、イエス様はですね、そこでこういうふうに、こういうことを言いました。神様がその結婚というものの雛形になってくださった。Today, marriage counselors tell us that the greatest single cause of divorce or separation is the loss of intimate friendship with the bride and groom. 今日ですね、その結婚カウンセラーの人々がその離婚の一番大きな理由は何かというと、その新婦と新郎の夫と妻の親密なその友情関係が壊れてしまうことであると言っています。Yeah, it's not the lack of money. It's not bad communication. It's not stress with relatives or kids, right? その理由はですね、そのお金がないとか、そのコミュニケーションが下手だったとか、子供や親戚とのうまい関係が持てなかったというものではないんですね。Although I can imagine that might happen with Shane. まあ、それは起こる可能性もありますけれども。But you see, the bond of trusting a close friendship will bring them through. しかしですね、それらの問題が起こったとしても、彼らのその強い絆、そしてまた信頼関係、友達としての信頼関係がそれらを乗り越えるようにしてくれます。So, today I think if Jesus was here, he would say to Sheng and Mengru, もしですね、イエス様が今日ここに物理的にいらっしゃったら、多分メンルーさんとシェンさんにこういうふうに言ったんじゃないでしょうか。Be who God made you to be. 神様が2人を作ったその通りの自分でいなさい。Remember that your close friendship builds the trust that will let other people see God's presence in you. 2人の親密な友情によって作られるこの信頼関係を通して2人のうちにある神様の臨在を人々が見るようになりなさい。Yeah, don't try to second guess each other.
お互いの考えをですね推測しないように Don't try to figure out everything on your own. でまた一人でですね全てを解決しようとしないように Yeah, which you are both capable of doing. 二人ともそれをできる能力がありますけれども This is the temptation in marriage. でもですね結婚生活の中でついついそういう誘惑に陥ってしまうんですね But counsel yourselves regularly, ぜひですねお互いにいつも話し合ってください like God did before creation. 神様がですね全てを創造される前に行ったように Respect the male and female intuition, そしてまた男性女性としての直感をですねお互いに尊重してください and you will display the fullness and balance of God. それらをすることによってですね本当に神様のその完全さそしてまた神様の計画したそのバランスを2人を通して表すことができますから Well, blessings. 豊かな祝福があります Well, thank you. At this time in the ceremony, all of this planning and all of this beauty and handsomeness really comes down to vows to one another. これらのですね本当に美しいこの結婚式そして彼らも美しいの皆さん見てよくわかると思うんですけれどもこれすべてこの式はですねこれから行うその制約を交わすところに焦点が当てられます Yes. So when you witness this act, these vows, it's not something that you do passively. It's something that you do actively with them. なのでですね、この今私たちが皆さんがですね、ここで彼らが交わすこの制約を見るときに私たちはただ受け身にならずにぜひですね、参加してください。Yeah, they do this so that you as members of their community can hold them accountable to what they are saying. でこれらを私たちが参加することによってですね、私たちも彼らの共同体なので、その彼らがこれからすることに対してですね、それをまたその通りに歩んでいくことができるように見守っていただきたいからなんですね。So, great. Okay. Got a little bit of movement. All right. That means it's important. Whatever we say next, right? I, Shane, take you, Mungru, to be my wife, to be my wife, to have and to hold from this day forward, to have and to hold from this day forward, for better or for worse, for better and for worse, for rich, for poor, for rich and for poor, in sickness and in health, in sickness and in health, to love you and to cherish you, to love you and to cherish you, until death do us part. until death do us part. Yes. I, Mungru, Yu Mengru, take you, Shane, take you, Shin, to be my husband, to be my husband, to have and to hold to have and to hold from this day forward, from this day forward, for better or worse, for better, for worse, for richer or poor, for richer or poor, in sickness and in health, in sickness and in health, to love and to cherish, to love and to cherish, until death do us part.
until death do us part. Amen. Now, Shane and Rungru wanted to share vows that they have prepared specially for each other. ここでですね、メンルさんとシェーンさんがお互いのためにご自身で書いた、誓約を交わします。Hello, beautiful. You like to make quick, intuitive decisions. I prefer to weigh out all of my options and deliberate for a while, but I promise to listen to your ideas and trust your decisions as much as I trust my own. I promise to lead us in our spiritual lives as the head of our family and to challenge us to grow closer to Christ every day. And I promise to never stop learning how to love you better. Hello. Can I see shiny armor? Like what he said, I promise to be patient with you, to respect the time you need to have to make decisions. I promise to support our family, to help and encourage us in our spiritual lives. I promise to never stop learning how to love you better. Let me take just a few minutes to explain then about a couple of brief ceremonies within the ceremony that we have here today. 今日ですね、ここでこのセレモニーの中で今行われたこのセレモニーについてちょっとだけお話しさせてください。So the first will be with a token. A token is given as a symbol of the vows that you have just said to each other. 今ですね、その証拠となるものについてお話ししたいんですけれども、多くの場合お互いに力を立てたときにその証拠品となるものが与えられます。So, Shane, do you have a token today to give us a pledge and promise you have just made? 今シェーンさんですね、今約束したその約束を誓いを、のことを、表す証拠となるものを持ってますか？ Ah, and what would that be? それは何ですか？ A ring. 指輪です。Surprise! and do you have a token also? メンルさんも持ってますか？ Okay, there's twice. Surprise. You know, since ancient times, rings have been worn by rulers to sign documents as being binding. 昔からですね、指輪というのはその君主がですね、誓約を確かなものとするために書類にサインをするときに使われました。So these rings today serve as a witness that your vows are binding today. なので今日この指輪をですね、今日交わされたその誓約を確かなものとするために使われます。Yeah, and we know that these rings, first of all, are expensive. この指輪とても高いですね。they are valuable. とても高価なものです。They speak about how you value each other. これはですね、お互い2人がまた、お互いに価値を持つその高価なものとして見ることの象徴でもあります。And these rings that you will place on each other's hand and finger are reminders that you're always with each other in spirit, if not in person. なのでですね、この物理的に指輪をお互いにつけることによって、そのまたこの体が物理的に共にいない時でも、霊で共にいるということを指輪を見ることによって思い出す、そのための象徴となります。
And then Shane here, along with Mongru, in just a few moments, are going to celebrate a sort of object lesson. でですね、またシェンさんとメンルーさんはですね、物を使ってもう一個他のものを使ってもそのことを皆さんに示してくださいます。So this symbol will be for the two of them to take each of the candles that are lit and lit a candle in union. それはですね、先ほどつけられた2つの、ろうそくをですね、2人で共に1つのろうそくに火をつけるというものです。The significance is that they're two separate families. Their families of origin are very different. これを表すものは何かと言いますとですね、この2人の家族は全く違うところから来ています。You might imagine that I have pondered several times about how different their childhoods were. で私はですね、もう何度もですね、この彼らの本当に根本的に異なった子供の頃のことをですね、何度も考えました。These two candles represent two different countries, two different continents, two different languages, two different family traditions, two different personalities. この2つのろうそくはですね、この異なった国、異なった大陸、異なった言語、そしてまた異なった家族の伝統、性格を表しています。But the single candle they light today represents a unity following today. しかし今日から始まるこの一致を表すためにこの一本のろうそくに火が灯されます。This unity candle also expresses a mystery. またですね、このユニティキャンドルというのはその奥義も表します。A mystery that Jesus spoke about, that two will become one. イエス様が話して語っておられるですね、2人のものが一心同体になるという奥義です。This unity of spirit, soul, and body is amazing. It's unlike anything else on earth. この結婚で生じるですね、霊と魂とその体の一致というのはですね、この世では他にどこにも見られないぐらいの素晴らしいものです。Further, in the Bible, the Apostle Paul writes that the unity of a husband and wife here on earth reflect in some way, like a pointer, to the unity of Christ and the church, his bride. またですね、聖書の中で使徒パウロという人がですね、こう書いています。その夫と妻の一致はキリストとキリストの花嫁である教会の一致を表すということを書いています。So this is so profound. They light this candle to depict two people, two families, two nations, and Christ and the church becoming one. なのでこれはとても深い意味を持っています。なので彼らはその2人の人が、また2つの家族が、2つの国が、そしてまたキリストと教会、これら全てが一つとなることを描写するためにこのろうそくを灯します。So since ancient times, since there has been wax and wick, 昔の昔からですね、そしてまたろうと、そしてまたろうそくの芯がこの世に存在するようになった時から、candlelight has been a path through the darkness. ろうそくの火というのはですね、暗闇を照らすものとして使われました。This is what Jesus meant when he said, I am the light of the world. 私が世の光ですとイエス様が言われたのはこのことです。You get to carry Christ in candle form through your world. なので2人がですね、そのろうそくの火のようにイエス様の火を灯し続けることができるというわけです。Well, amen. Well, Shane, would you care to have a ring for your bride? All right.
Wow, okay. Since you have given God vows before God and these here, 今2人はですね、神の御前に、そしてまたこの会衆皆さんの前で契約を交わし、指輪を交換しました。and have amazingly fit the rings on your fingers. ちゃんと指にはめられる指輪を交換しました。By the authority granted to me as a gospel of the minister of Christ and as your father. イエス・キリストの福音を伝える牧師として、また父親として私に与えられたこの主権をもとに、I pronounce you husband and wife. 今2人を夫と妻に与えられたことをSo this is the part that you've been waiting for, like on Princess Bride, where you sort of say, cut to the finish. 多分皆さんこの時を待っていたと思います。早くしろと。You may kiss your bride. So here near the end, Mangru and Shane wanted to have a little object lesson. They wanted to walk out, as it were, as separate people, and then have you celebrate with them as they walk back in as a couple. これからですね、また彼らが今あることをしてくださるんですけれども、まず2人別々のものとして2人後ろに下がっていきますが、今度は一つのカップルとしてまたこちらに戻ってきます。So we will excuse you for a moment. もうすぐ終わりますけれども、もうちょっと待ってくださいね。Well, can you welcome also again with me, Mr. and Mrs. Shane Hetrick. Thank you. Well, it is not surprising that Shane and Amy would like, as their first act together as a husband and wife, to lead us in a special song of praise to God. これは全然驚きではないんですけれども、この2人がですね、やはり一番最初に、夫婦としての共同作業としてやりたいこと、それは皆さんと共に神様を賛美することです。Yes, and we would invite you, if you wish, to stand and share with us in song this song, How Great Is Our God, and it is in your program, your bulletin, in all 3 languages,
ぜひですね、 English, 皆さん Japanese, and Chinese that we would like to sing. よければ皆さん立っていただいて、紙の中に歌詞が中国語と日本語と英語で全て書いてありますので、ぜひ共に歌っていただきたいと思います。Well, let's worship our God and Father in heaven together. 神様を賛美しましょう。The splendor of the King, clothed in majesty, all the earth rejoice, all the earth rejoice. He wraps himself in light, and darkness tries to hide. Trembles at his voice, trembles at his voice. How great is our God? Sing with me, how great is our God? All will sing, how great is our Thank you. ありがとうございます。A big round of applause. Amazing. Okay, you may take your seats. 皆さんお座りください。Thank you, Amy and Shane.
エイミーさん、シェインさん、ありがとうございます。For the beautiful gift from God that you've shared with us. この神様からの美しい贈り物を私たちと分かち合ってくださり、ありがとうございました。We're really grateful. And to show our appreciation, we'll give you a special applause from the depths of our hearts. 感謝の心のために、感謝の心として大きな拍手をお二人に捧げましょう。Thank you. And now, with that, we have come to the conclusion of the wedding ceremony. これで本日の結婚式の終わりが近づいてきたんですけれども、So please listen to these next instructions. 次のプログラムの説明をいたしますので、お聞きください。First off, we will hold the time-honored Western wedding tradition. まず、伝統的西欧風の、It's the tradition of tossing the bouquet and the garter to all of you unmarried guests. 伝統的西欧風のブーケトスを、未婚者の方々対象に行いたいと思います。Ooh, I can hear some hearts beating. 心臓のときめきが聞こえますけれども。Alright, after that, we will have the opportunity to take pictures with the bride and groom. それから、新郎新婦とともに写真撮影をする時間を持ちたいと思いますけれども、Those pictures will be taken in this room. 写真撮影はこの場所で行われます。And Amy and Shane have some very specific requests for you during this time. シェインさんとエミーさんからの詳しい説明がありますけれど So も、 let me explain them to you. それを今からお伝えいたします。In order to take these pictures quickly and painlessly, 写真撮影を素早く、混雑なしに行うためにですね、 we will do them only in groups. 写真撮影ははじめグループに分かれて行います。 And the first group will be Amy and Shane's families together. はじめのグループは、エイミーさんとシェインさんの家族、が一緒になって行います。And the second group will be Shane's family. 次は、シェインさんの家族だけで、 The third group will be Amy's family. 3番目のグループは、エイミーさんの家族だけで行います。 The fourth group will be the wedding party. 4番目のメンバーは先ほど前にお越しいただいた、ウェディングメンバーの方たちです。 That's the bridesmaids and groomsmen. 先ほど前の、ブライドメイドと、新郎のグルースマンですね。 Very well dressed today. とても素敵な服装で前に出ていただきました。 And the fifth group will be members of this church, ICA. そして5番目のグループはこの教会の本日お越しいただいたこの ICA の教会のメンバーたちで行います。 Group number 6 will be the members of Shane's previous Japanese church. そして6番目のグループはシェインさんが前通われた日本の教会の方々ですね。 He used to go to Mizonokuchi Christ Church. 溝の口キリスト教会の方々です。 And his friends are right here to share this moment. そしてその皆様が本日来られています。 The final group will be everyone from Kai Alpha. そして最後のグループはカイアルファの皆さんですね。 Amy and Shane are aware that some of you are not included in any of the groups we just listed. シェインさんとエイミーさんは今私たちが研究しましたグループに所属されていない方がいらっしゃることを知っています。 But, however, しかしですね。 there will be another time to take pictures freely with Amy and Shane. しかしまたこの新郎新婦とまた、プライベートで写真を撮る時間がまた、与えられますので、 And this is during the reception そ lunch. れは後で行われる、アフターパーティーですね、披露宴の時に行われます。 Oh, there's a reception lunch. Yeah, there's food. 美味しいものがいっぱいあるそうなので、ぜひ帰らずに。Right. And a little while after we begin eating, they have set aside 50 minutes, 50 minutes, for everyone to take pictures with them. 食事の途中でですね、50分間写真を撮る時間が与えられます。 So whether or not you were in one of the group pictures,
先ほど言及しましたグループに所属されていない方々であろうが、なかろうが、That time is for you to take pictures. その時間帯が新郎新婦と写真を撮る時間であることをご承知ください。 That's time for the beautiful selfies. その時間が、その時間がこのセルフィー、自撮りの時間になりますね。Again, the purpose of this request is to save all of us from having to wait a long time for pictures to be finished. So thank you for your understanding. もう一度、説明しますけれども、今説明したこの順番の説明した順番ですけれども、これの目的は混雑をなくしスムーズに物事を行うためのものですので、ご協力とご理解をお願いいたします。Moreover, we don't want the food to get cold on this. 何よりも、下の階にある、食べ物が、冷めてしまう前に行いたいと思いますので、ご協力お願いします。Finally, if you are not taking any group pictures, 最後に、もし、皆様の中で、どの、グループ写真も撮らない方がいらっしゃいましたら、Shane and Amy would like to invite you to find a seat at the lunch table downstairs. 新郎新婦が、下の階にある、披露宴のテーブルに、ご着席願いたいと思います。That's on the second floor. 2階のですね。So when you have no more group pictures to take, もし、写真をもうこれ以上撮ることがない方たちは、or if you are not in one of the groups I mentioned earlier, そしてもし私たちが先ほど言及したグループの中にどのグループにも所属されていない方は、then after the bouquet and gagger toss, please head through the front door, down the steps to the second floor. 後ほど行われる、ブーケトスとガタートスが終わった後に、そちらの前の正面玄関の方に、お越しください。So go to the second floor and find a seat at the table. そして、下の階にあるテーブルを見つけてご着席をお願いします。Now, all the tables have got numbers. すべてのテーブルの上に番号札が書いてあります。And table number 1 and 2 are reserved. ただし1番のテーブル1番とテーブル2番は、予約席です。Table 1 is for the families. 1番はご家族のために。And table 2 is for the wedding party. 2番目のテーブルは先ほど前にお越しいただいたウェディングメンバーのためのものです。Tables 3 up to 10 are for all of us guests. テーブル3から10番までが他の、お越しいただいた方々のために用意されていますテーブルです。So if you've not been assigned a table, then you're free to sit at any of the tables that I just mentioned. もし今私が言及した、テーブルのどれにも、当てはまらない場合は皆さん自由に1と2以外にはお座りください。So sit down and have a snack. そして、お食事を楽しみましょう。During this time, you can also write a message to Amy and Shane on the cards that were given at the greeting table. この時間帯にですね、前でお配りしているグリーティングカードにですね、新郎新婦向けに何かメッセージを書く時間を持ちたいと思います。If you didn't get a card, please get one as you もし go to the second 入ってきたときにカードを受け取っていない方は出られる方にカードを受け取っていってください。And please write something nice to this beautiful couple. そしてこの美しい夫婦のために良い言葉を書いてくださいね。Alright, let's move on. それでは動きましょうか。Now, some of you might not be very familiar with the tradition of the bouquet and gagger toss. 幾人のここにおられる方でこのブーケトスとガタートスという伝統について知らない方がいると思いますけれども、 Basically, it came from Europe in the Dark Ages. 簡単に言うと、ヨーロッパが、困難な時代の時に、渡り継がれてきた伝統です。I wasn't there, and he wasn't there. 私たちはその時いませんでしたけれども、So what used to happen is wedding guests at that time would eagerly chase after the bride. その当時ですね、この結婚式に来られた方たちが、結婚式に参加した人たちがこの新婦の後をすごく、追っかけるんですけれども、 And they would try to tear off a piece of her dress. そしてこの新婦の美しいドレスをですね、破こうとしてたんですね。
Because it was considered good luck. なぜならそうすることがこの良い幸運を与えると信じていたからです。So you see, the bride would have to run with the dress, you know, なので当時 escape the chasing group. この当時神父と新郎というものはこの追っかけてくる人たちを避けるために急いでこう走っていかなければ So as time went by, the bride and the groom began to throw the bouquet, and the guards are behind them to appease their wedding guests instead. そして、その代わりにですね、この逃げる途中にこのブーケとガーターというものを後ろに追っかけてくる人たちに投げるわけです。Now, we don't believe that any of you want to read Amy's dress. 今日はですね、エイミーさんのドレスを破りたいと思っている人はいないと信じていますけれども。But in modern times, the meaning of this tradition has changed. でも今の時代はこの伝統の意味というものが全く変わってしまいました。The lucky unmarried lady who catches the bouquet is supposed to be the next to be married. このブーケを受け取った未婚の女性はですね、次に結婚されると信じられるようになります。And also the lucky unmarried guy who catches the garter, who supposedly be the next guy to be married. そしてこのガーターを受け取る、未婚の男性がですね、次に結婚する人だと信じられる。So please fight for that garter. 未婚の方はガーターを取るために、頑張って競ってください。Fight for the bouquet. ブーケのために喧嘩しないで競いましょうね。All right, without any further ado, ladies and gentlemen, let's go on and get to the bouquet toss. もし何もなければ、これから、ブーケトスに移りたいと思います。Now, if you are an unmarried lady or girl or woman, please stand here in the front of the center. もしまだ未婚の女性の方がいらっしゃいましたら、この前に来て並んでください。I'm to catch the bouquet. 頑張って受け取ってください。 Please wait. Amy, wait. Let's have more. もっと来てください。Come, it's okay. Oh, yeah, Emma, come on. Emma, come on up. All right, are you ready? 皆さん準備はいいですか 3, 2, 1 catch it! ゼロ。You were so close. That's a surprise. Yeah, maybe in 15 years. グロリアは15年後ぐらいに。Oh man. All right, that was lovely. 素敵でしたね。Congratulations, Gloria. グロリアちゃんおめでとう。All right, now let's have all the unmarried men. それでは次は未婚の男性の方々前にお越しください。Come on, English shy. 恥ずかしからずに帰ってきてください。Tell him where, so he knows. Shane. こうやってやるらしいです。Are you ready? 準備はいいですか？10年後くらいですね。おめでとうございます。
未来のために準備をしていますね。とても素晴らしいことです。Alright, now it's picture time. それでは、写真撮影の時間に移ります。Now remember that if you're not in any of these groups, もし私が、先ほど言及したグループに所属されていない方たちは、you have a chance to take pictures with ま me た and 後 Shane. ほど新郎新婦と写真撮る時間がありますのでご心配なく。And so you may head downstairs if you remember that you're not in any of the groups that I mentioned. もし先ほど私が、繰り返しになってしまいますけれども言及したグループに所属されていない方は、お先に下の階に、行かれても構いません。So the first group, それは一番